kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña, dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid 19, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Kiko sí i kiko no. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Otro aspekto di Regenerative Organic Agriculture Program Curaçao, ROP Curaçao, ta tambe purba otro formanan di planta. Den kaso aki nos a bou di un caterpillar tunnel, aki nos a purbando tambe pa trese Mustra ku tambe e solo tin bia bo tin ekseso di solo, anto kiko nos por hasi pa nos por kontrolá esaki i oumentá produktividat. Esaki enfoká riba nos kunukeronan, pero tambe na kas lo bo por hasi mesun kos. Kada ken kreativamente por krea un espasio agradabel pa e por produsí su mes kuminda na kas. Den e kaso kinan, bou di tenen la kinan nos a produsí dos kos, nos a produsí den e kaso kinan tomati, nos ta eksperimentando ku tomati kinan i tambe nos ta eksperimentando ku radijs. Den un di edishonnan anterior bo por a mira kon nos kolega Said Laurens a mustra boso kon konservá produkto den kushina ta djaki e radijsnan a sali. Nos a produsí akinan, produsí na Kòrsou bou di un standard orgániko. Pa mi por logra tambe un produkshon eksitoso, kòmpòst ta bira importante. Mirando ku nos suelanan no a wòrdu bon tratá durante di años, pero e kòmpòst ta esun ku ta bai duna bida bèk na nos tera ku nos por produsí produktonan di kalidat. Na kas tambe bo mester por hasié. Den e kaso kinan nos no por drenta hopi den e detayes di kon bo ta traha un kòmpòst, pero nos ke menshoná di e tres tipo di kòmpòstnan básiko nos ta usa kinanan. Bo tin esun e kòmpòst ku ta traha riba base bakterial, ku ta pa nos berduranan, esun básikamente riba di fungus ku ta pa nos matanan di fruta, i tambe nos tin vermicompost ku tambe ta wòrdu produsí akinan na Kòrsou, tambe pa den e kaso kinan na AVB mes. Si bosan ke mas informashon ta kansa kinan, mi ta djis invitá boso pa subi nos Facebook page di Kunukito. Einan boso lo haña informashon detayá di tambe kon prepará bo tera di dos siman, bo kòmpòst pa bo usa na bo mes kas i tambe pa bo mira ki opshon mas tin ku bo por nutri bo tera i saka e produkto di kalidat pa abo mes kome. Kemen bo tambe por. Ban huntu kada bes di nobo ban oumentá nos kapasidat di produkshon aki na Kòrsou. Si nos ke kome, den nos mes man e mester ta. Gemen ta zòrg pa hasi eksperimentu pa purba wak kiko por kada bes mihó. Meskos ku nos ta hasié na eskala grandi, abo tambe sigui hasié na eskala chikitu i tiki tiki nos ta kana yega. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírùs mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasa bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírùs presentá e no ta hasi bo mal. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid diesnuebe, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal, I pa por logra esaki, mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibonan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon tardi i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè dia sinku di febrüari di aña 2021. Huntu ku nos awe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i alabes e hefe di e departamento di epidemiologia. E lo bai atendé òf e lo bai elaborá riba e variante di e kaso di coronavirus ingles den nos pais. I p'esaki mi ta pasa palabra mesora pa dòkter Gerstenbluth. Adelante dòkter. Bon tardi Señor Figaroa, masha danki pa e introdukshon. Bon tardi tur hende, tur televidentenan, oyentenan, tur hende ku ta sigui nos via tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Ta un plaser di ta huntu ku bosan atrobe. Promé ku mi papia over di e variante nobo, manera bosan tur a tende nos tin e variante nobo na Kòrsou. Laga nos repasá li e sifranan di ayera, e último sifranan, manera por mira riba e pantaya. Tin tres kaso positivo nobo ku a detektá entre di ayera di e resultadonan ku a drenta. E total resultado ku a drenta ta 232, ke men bo ta papiando over di alrededor un tiki mas ku 1% di tur e resultadonan positivo, ke men e positivity rate ta hopi abou, bou di sinku. 12 hende por a wòrdu saká for di isolashon. Nos ta bisa rekuperá, pero eigentlik nos ke men di saká for di isolashon na kas. Ainda ketu bai tin dos hende hospitalisá, ámbos di nan ta den intensive care. E kantidat di kasonan aktivo ta 52, anto manera ta konosí nos tin 21 hende ku a fayesé na Kòrsou for di prinsipio di e epidemia di Covid 19 akinan na Kòrsou. Laga nos ban pa e es lokual bosnan ta verwachtu eigenlijk di mi awe, mi ta komprendé di señor Figaroa, ta bai over di manera mi a bisa a anunsiá ku e variante nobo di Covid a yega Kòrsou. Ora mi bisa e variante nobo eigenlijk esei no ta klòp, tin diferente variante, tin unu ku nos a yam'é e variante britániko, E ta el a wòrdu mirá na Inglatera pa promé bia, esei ta fo'i di sèptèmber aña pasá eigentlik. Bo tin variantenan na Sur Afrika, bo tin variante dos variante na Brazil. Ke tin diferente variante di covid, di eigentlik bo tin diferente variante di e virus, di SARS cov dos. Anto esei ta variantenan pasobra e virus ta repliká hopi lié, anto bo por semper haña mutuashon. E mutuashonnan ta bin pasobra e virus ta buska un moda di sobrebibí mas tantu posibel. Anto kon e ta sobrebibí? Si e por keda traspasá di hende pa hende, pasobra tin mester di hende pa keda na bida, anto si e por pasa di un hende pa otro na un manera mas efisiente, esei ta engrandesé e chèns Ku e virus, e species di e virus ei ta keda na bida. Ke men, esei ta e problema mes ora ku e variantenan, si nan por pasa mas lihe di un hende pa otro, esei ke men di ku mas tantu hende lo wòrdu infektá. I asta si e virus lo no hasi bo mas malu ku esun anterior, dor di ku e ta pasa hopi lihe di un hende pa hende, mas tantu hende ta wòrdu infektá, inkluso un kantidat mas grandi di hendenan ku juist ta vulnerabel ku por bira mas malu. Anto pa motibunan ei esei ta forma un problema pa paisnan. Bon, laga nos ban bèk. Dikon kiko a pasa? Dikon nos tin e variante nobo? Nos a bisa meskos ku nos a bisa fo'i kuminsamentu promé ku covid a yega Kòrsou, ku e no ta un kestion ku si e lo yega Kòrsou si òf nò, e úniko pregunta ta ki dia e ta bai yega, pasobra ku e ta bai yega ta sigur. Dikon? Pasobra nos ta forma parti di mundu. Pasobra tin interakshonnan di diferente hende ku ta bin di un lugá bai otro lugá, anto manera bosnan sa nos no por sera e e nos pais perpetualmente pa nun hende no drenta nunka, no sali nunka tampoko. Si ta imposibel, anto e ta hasi bida na Kòrsou imposibel tambe. Ke p'esei semper e balansa ku nos ta papia di dje. Esei ta unu. Ke men di semper tabata un kestion di tempu ora e yega. Bon, kon a haña e virus ei? Kon nos a detektá ku e virus ta na Kòrsou? A manda un. sample, ke men bo ta tuma, bo no por manda naturalmente tur miles di hende, pasobra na tur nos a test mas ku 40.000 hende na Kòrsou. Bo no por manda tur e testnan ei pa bai sekuensiá, ke men wak bou di mikroskop, wak e e parti genétiko di e vírus pa wak si ta un un dje e variantenan nobo si òf nò. Ke men bo ta tuma muestranan, anto bo ta manda nan un laboratorio na Hulanda, na RIVM, pa nan wak si e variante nobo t'ei si òf nò. Anto lokual a haña awor aki ta den e último periodo, e periodo entre dia 17 ku 26 di yanüari, esei ta e último periodo den kual nos a manda variante di nan, anto den esei unu a sali ku e ta e variante britániko. Awor e pregunta ta naturalmente fo'i unda el a bin? Anto nos a sigui hasi, nos a bolbe bai bek, nos a hasi contact tracing naturalmente kaba, pero a bai bek wak minuciosamente si nos por haña sa un idea ta kiko, di unda, kon el a yega Kòrsou, etcetera. Anto e persona ku a test positivo pa e variante ei, e ta gewoon un yu di Kòrsou meskos ku nos tur, ta un hende ku ta traha kinanan. Anto ora nos a hasi contact tracing den su familiaresnan, den hendenan ku ta mas serkano di dje, no a haña nada, pero sí den hendenan ku ta huntu kuné den trabou òf hendenan ku el a traha ku nan òf hendenan ku a eksperensiá trabou huntu ku nan, esta ku si e ta traha den área di turístiko, ku en bèrdat ta tin un hende di Hulanda ku tambe a tèst positivo pero no a kai den e sampling frame pa e muestranan pa wòrdu mandá. E persona ei plus un otro persona ku huntu ku e esun ku ta positivo tambe tabata positivo, ke men bo tin un grupo di tres hende di lokual p'e ulti otro dosnan nos tambe ta manda e muestranan awor aki pa Hulanda pa en bèrdat identifiká ku nan ta tin e mes un vírus tambe. Pero e fuente kasi sigur ta e ora ei un hende ku a bin for di Hulanda, Por e yega Kòrsou tòg ta tin e vírus, anto ku esei e ta e fuente fe unda nos a haña e promé kaso di dje na Kòrsou. Bon, kiko esei ke men di? Atrobe, manera m'a splika, e variante nobo ta plama mas lihé i bo no por deskartá ku wèldegelijk e ta duna malesa mas severo. P'esei ta importante pa nos tene e transmishon lokal mas abou ta posibel. Wak, p'esei ora bo mira e sifranan di awe, bo por bisa ta bayendo basta bon na Kòrsou aworakí. Pero e ta importante pa ten'é na e nivel ei. Anto, si bo ta ten'é na e nivel ei, bo ta tene, bo ta krea un situashon mas favorabel ku si e mutante nobo aki ta haña speed, ku ta haña un foothold, ku e ta sigui plama, pa e ora pa nos detekt'é mas lihé, anto dèmpel e mas lihé posibel. Esei ta bai mas fásil ora ya kaba bo tin situashon ku ta safe, e ora e ta mas lihé posibel pa bo detektá. Dikon? Pasobra si tin hopi hende ku tin e, tene kuenta ku lokual nos ta raportá ta hendenan ku nos a detektá ku e vírus. Semper tin hende ku nan ta karg'é pero bo no a detektá pasobra nan no a bin tèst, pasobra nan no a sinti nada pero nan por plama e vírus sí. Si bo tin hopi kasonan na Kòrsou kaba, anto bo ta introdusí un mutante nobo ku por plama mal lié, e kon a ta brua den otro, anto promé ku bo haña sa kiko ta kiko el a bai laga bo. P'esei ta importante pa tene e situashon safe. Na mi purba splika esei. Mi ke mustra un un grafik. Awor aki mi ta bai purba splika. Esaki ta un grafik over di e R. Kiko ta un R? Kiko e R ke men di? E R ta bo bo sifra di reprodukshon. Esta kon lié e vírus ta reprodusí. Nos ta bisa si un vírus tin un R di dos, Kada un persona ku tin e vírus e por infektá dos otro i kada un dje dosnan tambe ta infektá dos otro, anto asina ta sigui plama. Ke men, si e R ta mas haltu ku unu, e kantidat den bo pais ta subi, anto bo ta den problema. Pasobra esei ta kousa malesa, e ta stroba bo ekonomia, e ta stroba bida na bo pais, etsetera. Si ta subi mas, bai mas lihé, bo por komprondé ku e ta bai Buta bo bo posibilidat di duna kuido. E ta but'é bou preshon, e ta buta bo den peliger, pasobra e ta surpasá bo kapasidat. Anto e ora nos tur ta den peliger. P'esei ta importante ku nos a bisa for e kuminsamentu, bo tin ku tene e sifra aki abou. Es lokual nos a purba di hasi. E sifranan aki ta bai for di, laga bisa, òktober, ma but'é akinan. Bo ta bisa ta bou di unu ta bon, despues a surgi. Esei ta e periodo ku nos a pasa den dje. Bo ta mira e kuminsá ba a tuma medida ongeveer na medio di desèmber bo por bisa, kuminsamentu di desèmber el a kuminsá ba. Anto el a baha bou di unu. Bou di unu ta bon. Bou di unu ke men di ku un hende ku ta infektá ta infektá ménos ku un otro hende. Anto esei ta buta ku e ora bo sifranan bo ta den un bahada di e epidemia. Esei a bai bon. Kiko a pasa akinan? Akinan a pasa fin di aña. Akinan a pasa Pasku, ku tòg naturalmente nos ta bin huntu etc. E no ta sero, ke men bo ta mira tòg e ta surgi, pero nos huntu a logra di tene bou di e unu ainda. Despues el a sigui baha, el a sigui baha pasobra a e medidanan ta tei, na dado momento nos a relahá medidanan. Na yanüari, anto manera bo ta mira semper, ora relahá medida, por ehèmpel, restaurantnan ta habri un tiki mas lat, etcetera, etcetera, lei seku a kita, you remember. Anto kiko ta sosodé? Komo reakshon, hende ta bin huntu atrobe, anto e ta subi mesora bèk. Awor, esei ta lokual nos tin ku tene kuenta kuné. Si nos sigui relahá, bo ta bai haña ku e por subi bèk mas haltu ainda. Si bo introdusí e mutuashon nobo, e ora ei e ta bai subi hopi mas lihé i hopi mas tantu. Anto e ora ei nos ta perdí. Anto ta esei ta e motibunan. Si e no tabata kla, p'esei nos a anunsiá bia pasá, esei ta e motibu dikon nos no por sigui relahá e medidanan awor akí, anto p'esei e mesun medidanan ta na vigor, anto bo tin ku tene kuenta ku nan lo keda asin'ei por lo pronto. Laga nos wak kon nos ta pasa dor di e problemanan ku e mutante nobo ta surgi, ta trese pa nos, si nos ta logra Tene e mutante nobo boy control, anto nos por hacié. Con nos por hacié? E mesun cosnan cu nos a bisa fo'i cuminsamentu. Keda tene distancia. Sòru pa bo mira, ora bo mira hopi aglomeracion di hende, hende cu boshi boshi riba otro, keda leu, ta bo choice. Bo por bai, bo tambe por bisa, wak, e cos no ta parse mi mucho safe, legu mai. Bira bek. Bai bo kas. Keda leu di situashonnan ku ta peligroso, ku por nifiká pa bo ku e malesa ta plama sin ku bo sa. Anto kòrda semper protehá bo sernan kerí na kas, foral esnan ku ta mas vulnerabel. Mi ke tene na esaki, mi ta deseá nos tur un bon wikènt, anto laga nos spera ku nos ta tene tur kos den man. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e informashonnan kompartí ku nos komunidat i mi ke konsehá tur hende pa sigui e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84 tantu riba Flow komo TDS, pero tambe nos plataforma di WhatsApp 5640440. Pa e diferente slidesnan ku nos ta kompartí ku bosonan awe, bo ta haña nan bèk riba nos página ofisial ku ta www.gobiernu.cw. Un biaha mas, masha masha danki mes i pasa un bon fin di siman.